Vai vai No se stai fermo che vado io Va bene Poi me lo dici tu quando devo partire Sì se mi conosco Sì ma tu mi stai fermo anche per il cuore che vado tu Se mi stai fermo se lo sguardo Ho capito Ho capito Ho capito Ife Sì Se no Ho capito Ho capito Sì Ho capito Poi Passi Poi Grazie. vai Loris vai Loris vai parto vai Loris vai Loris vai Loris vai Loris Grazie a tutti